Sepedi se re ngwana wo a sa lleng o hwela thareng, pitšaše e ya kgaba-kgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharolo ya mathata leo le tlago wena la bobedi le la bone go tloga ka ere ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše tobela wa bolelang mo ke hlokaina ga e ke mo magana go bušwa ke hlokaina ka mo faseng la magana go bušwa re ile ra ngwalela Dr. More mo pitšeng tše kgolo rena ka mo gae ka mo re ne le bothata le ra bona noga e le bošego e kgolo-kgolo ka mo fase ka mo ke khwibidu ka mo godimo ke ntsho ya phadima le dikatse di tlala ka mo gae ka mo khwe ka mo gae ka magone boroko go tla dinoga ka mehuta-huta tše kgolo tše dingwe tše nnyane le dikatse le bomankgakganyane ba bangwe ba bantši le bošego a re robetse re namela ke dilo ge re ra lebelela re bone selo go re tshwara tšhelete a go loke selo go re tshwara se a go loke selo kore ka re a lapa le a go loke selo ba bangwe bana ebile ba tšhabile ka mo gae ga ba sa nyaka le go dula ka mo gae jale re kgopela thušo go pitšeng tše kgolo le go ntate Moremi gore ba re thuše.